baru jadian. Sita Marino jijik pada Bastian Steel karena ini. Bastian Steel dan Sita Marino tengah menikmati indahnya memadu kasih. Mereka pun tak sungkan untuk pamer kemesraan di berbagai kesempatan. Bahkan mantan personel Coboy Junior ini menyebut bahwa sang pacar adalah sosok yang romantis. Dalam sebuah kesempatan baru-baru ini, adik putri Marino tersebut mengaku risih jika diperlakukan romantis oleh Bastian Steel. Kok bisa? Bastian Steel dan Sita Marino semakin gencar pamer kemesraan di media sosial. Pasangan yang dijuluki Couple Goals ini tak segan untuk mengungkap rasa sayang satu sama lain. Dalam kesempatan terbaru, Bastian dan Sita menceritakan momen merayakan hari Valentine pertama sebagai pasangan kekasih. Di hari kasih sayang, atlet basket tersebut memberikan seikat bunga pada Bastian. Akhirnya ada yang di sebelah. Dia romantis banget. Baru seumur hidup saya dikasih bunga sama perempuan cuma dia doang, kata Bastian Steel dilansir dari kanal YouTube KH. Infotainment yang diunggah Senin, tanggal 15 Februari tahun 2021. Hal yang serupa dilakukan oleh Bastian Steel. Pelantun lagu Lelah ini juga memberikan hadiah sebuah kalung untuk kekasih tercinta. Dia ngasih aku kalung, ujar Sita Marino sambil memamerkan kalung. Lebih lanjut, Bastian Steel mengatakan bahwa Sita Marino adalah sosok yang romantis. Meski demikian, wanita berusia 21 tahun itu justru tak menyukai jika babas biasa akrab disapa melakukan hal romantis padanya. Sita, romantis. Tapi dia gak suka diromantisin. Terus dia yang kayak geli, apa banget sih, tutur Bastian Steel. Iya aku gak suka diromantisin. Jijik, dia santai aja, ujar Sita Marino. Aktor film Love for Sale 2 ini mengatakan memiliki sifat yang sama dengan Sita Marino. Karena hal itu, Bastian merasa klop dengan sang kekasih bahkan bisa dianggap seperti kembarannya. Baru 4 bulan, selalu menyenangkan sifatnya sama persis sama aku. Kayak kembar, ungkap Bastian Steel soal pacaran dengan Sita Marino. Sebelum merajut kasih dengan Sita Marino, Bastian Steel dan Safa Haris sempat pacaran selama 2 tahun. Namun, keduanya sepakat untuk mengakhiri hubungan tersebut pada Agustus tahun 2020. Hingga akhirnya Bastian Steel menggandeng pacar baru yakni Sita Marino. Meski begitu, sampai saat ini belum diketahui secara pasti tanggal mereka jadian. Yang pasti, pasangan muda ini baru mengumumkan jalinan cinta mereka pada bulan November tahun 2020 lalu.